Эфирде республикалык радиодынъ ногай боьлиги. Куьн яхшы болсын, баалы йолдаслар. Заман соьле 13 саьат 10 такыйка. Баслаймыз «Куьннен куьнге» деп аталган бизим радио беруьвимизди. Баалы йолдаслар, соьле тынъланъыз Аскербий Киреевтинъ, яткан ери еннетли болсын, «Партизан конъыравы» деген ятлавын. Данъклы болды оьмирлерге йигитлик пен эм эрлик пен, корланувды унамаган бузлы Марух кешуьви. Мунда авыр кавга шакта тавлы юртын оьнерлик пен, элди саклап, явды йыккан, аямаган ол куьшин. Партизанлар отрядында кишкей алал юреги мен явды соккан савыт алып разведчица Кырымхан. Ол адаспай орман бойлап, йигит тавлы кызды эсте Марух сувык саклаган. Йыр йырлаган ол давыслап, занъыраган конъыравдай кишкенекей разведчица Кырымхан. Атаганлар партизанлар суьйтип ога Конъырав деп, кырлы кызым деп анасы айта болган авылда. Конъыравдынъ берк давысы ушты коькте, занъырады, йигитликке баьрисин де шакырды ол тавларда. Бийик тавлар мутпаяклар, мутпаяклар аьдемлер де, Бавбек ата коммунист пен кызы бирге согыскан. Кан тоьгилген тавлы якта тувган ана эли уьшин янын берген кызганмайын пионер кызы Кырымхан. Сен меним ялгызым, сен меним арувым, сен меним яшавым, сен суьйгеним. Ай кара коьзлеринъ, ак татлы соьзлеринъ, сенинъ куьлгенинъди мен суьемен. Ай кара коьзлеринъ, ак татлы соьзлеринъ, сенинъ куьлгенинъди мен суьемен. Сен меним намысым, сен меним тынысым, сен меним канатым, сен арувым. Ай кара коьзлеринъ, ак татлы соьзлеринъ, сенинъ куьлгенинъди мен суьемен. Ай кара коьзлеринъ, ак татлы соьзлеринъ, сенинъ куьлгенинъди мен суьемен. Сен меним ярыгым, сен меним канатым, сен меним йылтыным, сен юлдызым. Ай кара коьзлеринъ, ак татлы соьзлеринъ, сенинъ куьлгенинъди мен суьемен. Ай кара коьзлеринъ, ак татлы соьзлеринъ, сенинъ куьлгенинъди мен суьемен. Сен меним яслыгым, сен меним язлыгым, сен меним дирегим, сен арувым. Ай кара коьзлеринъ, ак таьтли соьзлеринъ, сенинъ куьлгенинъди мен суьемен. Ай кара коьзлеринъ, ак таьтли соьзлеринъ, сенинъ куьлгенинъди мен суьемен. Бизим белгили язувшымыз, шаиримиз Аскербий Киреев, яткан ери ярык болсын, оьсип келеятырган яс явкага, кишкей саьбийлерге коьп эртенгилер, таварыхлар язган. А буьгуьн болса онынъ бир эртенгисин сизге, баалы бизим кишкей радио тынълавшыларымыз, окып эситтиргимиз келеди. Соны ман, кишкей балаларымыз, радиоприёмниклердинъ янына ювык эм эривли болып олтырынъыз, биз эртенгимизди баслаймыз. Эртенгидинъ аты «Сарала». Эрте-эрте заманда, шет-кыйырсыз аспанда, кус канатсыз ушканда, булыт буршак кусканда, япыраксыз тал-терек емис берген заманда, доьрт канатлы куьпелек сувда юзген заманда, ак каргадынъ авызы муьйиз болган заманда, балшыбыннынъ кавызы кийиз болган заманда, ягылганда отта тас, асалганда тузсыз ас, сув бойларда, тавларда, орманларда, кырларда аьдемлер эм айванлар татым болып турганлар. Соннан туьрли айтувлар, таварыхлар калганлар. Ал тынъланъыз, балалар, сол заманга кайтайым, аьвелгиден бир хабар буьгуьн сизге айтайым. Бурын-бурын бир якта, туьн таркаган танъ шакта, бир курткадынъ тавыгы аста басып аягын кыдырады кыракта, ювынады ак шыкта, емин ашап азбарда, орнасып уяда. Арымайын аьр куьнде юмырткалар уьстинде ятып заман озгарады, 20 шипи шыгарады. «Курт-курт, — дейди курт тавык, — ем ашайык биз тавып, каралдыда юрейик, дуныяды да коьрейик». Шипилерди ертип, ол азбарга кезеди, сонда курты эс этип, ят шипиди сезеди. Келип мунынъ касына, шертип сары басыннан: «Кайдан, — дейди, — келгенсинъ? Биз бен неге юресинъ? Менде баьри шипилер бирдей кара туьслилер, сен бир янсынъ, сары йыбан, кайдан сен, айт, ананъ?» — деп курт тавык елигип, саралады соьгеди, дирилдетип тирсегин, шипи коьзяс тоьгеди. «Мен билмеймен бир зат та, сиз бен бирге келгенмен, аьше кимнен, каяктан, — дейди шипи энген мен. — Шыйк-шыйк этип шыйкылдама алдымда. Косылмага бизге энди ойлама. Оьз ананъды изле суьйген янынъда. Орманда ма, тогайда ма, ойда ма. Сарала туьсли болып тувыпсынъ, кет касымнан, сен меники тувылсынъ», — деп кувады курт тавык саралады эп тавып. Калады сонда тавыктан шипи язык туьнъиледи, тайып тувра сокпактан калынълыкка коьмиледи. Мыдах кепте юреди, излестирип анасын, ак теректи коьреди, шонкаяды янасып. Сол теректинъ янында кеше конып калады, обыргышты басында сезгенде ол талады. Эси келип сарала, пысып сессиз ятады, тал ушына йоргалап, куьн кызарып атады. Танъ атканда анасын шипи яне излейди. Расып коян баласы басын буга ийзейди. «Бурынлы бу», — деп боьжек коркып шеттен карайды. «Кимсинъ сен?» — деп ак коьжек мисапирден сорайды. «Билмеймен», — деп сарала сылк этеди, йылайды, бызылдайды катала, «чирк» деп туры торгайды. «Сенме анам, айт меним?» — дейди шипи торгайга. «Йок, йок, белки, йиеним, сен боларсынъ йогарга. Кала, караш сен ушып», — дейди торгай теректен. Шипи калды кунысып, каргыялмай доьмбектен. Торгай ушып кетеди, шипи ятыр мызгаган. Коьлге мине етеди, рас болады ак кутан. Шипи сонда токтайды, «Анам бу», — деп ойлайды. «Мен тувылман эв ананъ», — дейди оьктем ак кутан. Аягы ман шымшыкты теуип эрек таслайды, кумга туьскен языкты боьдене тек аяйды. Саралады оьзи мен, аькетеди ызанга, авлап юмсак соьзи мен яткарады тобанга. Кыздырады куьн оьрде, шепий уйклап кетеди, бир заманда туьсинде ол денъизден оьтеди. Дельфин аргы ягага еткерипти шипийди: «Явынъ сенинъ, бил, карга, сак бол, — дейди, — сен энди». Шипий ятып парахат, туьрли туьслер коьреди, хыйлы заман адымлап, сокпаклар ман юреди. Расадылар баьпий каз, кавдыр коькис эм кораз. «Сен тувгансынъ тавыктан», — дейди ога савыскан. Бирден оьрде, тоьменде ме, каркылдав сес шалынады. «Эсимде ме, туьсимде ме?» — деп саралы уянады. Коьзин ашып караса, ол баягы азбарда кара карга аш курсак айланады аспанда. Саралады ол коьрип, ымтылады шипийге. «Сени, — дейди, — эв каьрип, мен аьзирмен емеге. Ярар, кишкей болсанъ да, йок янынъда ананъ да, ашап сени сыйланарман, курсагымды тойдырарман». Куршынлары уьрпейип, шипий язык сасады, шыйк-шыйк этип энъкейип, кора бетке кашады. Кора туьпте курткага сараласы расады. «Буйырмады бу мага», — деп карга оьр ушады. «Ах, сарала, сарала, улпанъ сары эм ала, сени излеп эки куьн мен кайгырдым, эки туьн. Берли ананъ курттавык ашаган ма балтырган, баскалар ман тил тавып, сени ялгыз калдырган. Оны соьйле табарман, оннан каты сорарман», — деп шипийди шавжык куртка аькетеди курттавыкка. Баалы йолдаслар, соьйле сиз тынъладынъыз бизим белгили шайырымыз, язувшымыз Аскербий Киреевтинъ «Сарала» деп аталган эртенгисин. Булытлардан шепкен кийип, ак шалмады басына туьйип, аскар тав туры ярасык, элимнинъ оьктеми болып. Эки басы бар ак алтын, карлары буьртик кап-калын, туьбиннен аккан сув толкын, юрекке дарман, янынъа яткан аскар тав, аскар тав. Ата-бабам айтып кеткен тав, аскар тавым, карлы тав. Анасы баласын суьйтип суьйген-ав. Аккас мурзасы ак ногайдынъ сыйлаган сени аскар тав. Элимнинъ юрегисинъ деп саклаган коьплеген явдан. Оьктем куслардынъ уясы, торгайлар басынъа коналмас. Не коьрдинъ сен, не коьрмединъ, сени тавынъ кылыш алмас. Аскар тав, аскар тав. Ата-бабам айтып кеткен тав, аскар тавым, карлы тав. Анасы баласын суьйтип суьйген-ав. Магас элден атланып, карасын бийлеген далады, алан юртларын айланып, озгарган узак яшавды. Аскар тавдынъ шалбасы, басына еткен йигити, басынан карап эл коьзлеп, эл бир увыс деген ойлысы. Аскар тав, аскар тав, ата-бабам айтып кеткен тав, аскар тавым, карлы тав. Анасы баласын суьйтип суьйген-ав, аскар тав, аскар тав. Ата-бабам айтып кеткен тав, аскар тавым, карлы тав. Анасы баласын суьйтип суьйген-ав. Аскар тав, аскар тав, ата-бабам айтып кеткен тав, аскар тавым, карлы тав. Анасы баласын суьйтип суьйген-ав, аскар тав, аскар тав. Ата-бабам айтып кеткен тав, аскар тавым, карлы тав. Анасы баласын суьйтип суьйген-ав. Соьйле тынъланъыз бизим белгили яс шайырымыз Асан Наймановтынъ «Юрегимнинъ сезимлери» деген ятлавын. Бир неше йыл яшадым мен авылдан эректе, юртка кайтув уьмитти сакладым мен юректе. Авылыма кайтканда сезимлерим янланды, танысларды коьргенде эки коьзим ясланды. Ах, авылым, авылым, сенде меним бавырым, сени таслап кетсем мен, мырадыма етпеспен. Толган туьрли аслыкка авылымнынъ кырлары, аькетеди яслыкка тувган ердинъ йырлары. Тувган-оьскен авылым, сенсинъ юрек дарманы, кыйын шакта дем бердинъ, мен болайым курманынъ. Айташ, айташ, ногайым, немиз кемди баскадан, ялганлыкка берилип айырылдык ордадан. Ялган уьшин ян берген яшав завкын коьрмесин, ак ниет пен из суьрген эл шырагы соьнмесин. Эгер терис мен айтсам, кешир мени, Кудайым, ян эндирген улынъман, оьмир кулынъ болайым. Халк дирегим, Кудайым, не этермен мен онсыз, халк пан бирге йырлайым, халксыз йырым канатсыз. Йырым болса басымда, коьнъил болар менде ток, йырым болса касымда, мунълышлыкка орын йок. Йырым болса басымда, бакыл ойлар эш толмас, йырым болса касымда, кайгырмага эп болмас. Йырым болса касымда, олжам меним коьп болар, анъга шыксам орманга, аткан огым топ болар. Йырым меним анъшыга арыганда куьш берер, коьнъил шерткен дарман анъ юреклерди тептирер. Сагынып сени саргайдым, бир хабар неге бермейсинъ? Сувытпай эки арады, коьрмеге неге келмейсинъ? Сувытпай эки арады, коьрмеге неге келмейсинъ? Ялбарып сага тилеймен, бир хабарынъды бер тагы, арувым меним. Ястагы кагыт карыздама, яде заманынъ болмай ма? Меннен баска биревинъ болып, сол сени яде коймай ма? Меннен баска биревинъ болып, сол сени яде коймай ма? Ялбарып сага тилеймен, бир хабарынъды бер тагы. Аьруьвим меним, Куьнайым, юректе тыныш эт тагы. Аьруьвим меним, Куьнайым, юректе тыныш эт тагы. Мен тилеймен, айым, куьним, яныма ювык бол тагы. Мунълы меним коьнъилиме йылувынъды сен бер тагы. Мунълы меним коьнъилиме йылувынъды сен бер тагы. Ялбарып сага тилеймен, бир хабарынъды бер тагы. Аьруьвим меним, Куьнайым, юректе тыныш эт тагы. Аьруьвим меним, Куьнайым, юректе тыныш эт тагы. Ялбарып сага тилеймен, бир хабарынъды бер тагы. Аьруьвим меним, Куьнайым, юректе тыныш эт тагы. Аьруьвим меним, Куьнайым, юректе тыныш эт тагы. Баалы йолдаслар, соны ман буьгуьнги радио беруьвимиз сонъына келди. Яхшылык пан калынъыз.